Makita ti tama ti bala ti paltog, kadaytoy tawak ken pader, ti balay ni Barangay Madalipay Chairman Rosemary Purisima iti Bukay Abra, gapo iti panakaratrat na agarop alas 2 itay parbangon. Kaimbag ti turog ti pamilyana, idinta nakariing iti tawag tanak na nga adda iti banger a kwarto. Timawag di anak ko. Kunana, mang binatudan samo dato'y kwarto kon kunada. Kagitaam ano niya reta bato uno sa baliratan konak. Haan mang nabubutan pa reto'y kortinak ken ito yan ti pader. Kunana mo ten. Ala sa baliratan konak mo ten. So nga rimuar kami, inidip ko ti silaw. Di ka no nga minadda tao mam ko tumagari mo di asumita sensitive di ay. Awam mo't natal na awan siguro ti tao konak. So nga pinagarudo ko mo nagtabanger. Iso diyay ti kuanan, so nga imayi banger. Yamanen met ti kapitan nga awan ti nasugatan iti insidente. Dagos na daytoy nga inpakaammo iti pulisya. Iti inisyal ng investigasyon, may pagarop ang nagsasaruno ti putok, ken kalpasan na, dagos ang naglibas dagiti sospek. At dua nga lugan kanu nga nagsaruno. Tas di after di putok, nagpakastoy dan, nagpaamyanan dan. Narekobre iti lugar ti 10 ket 3 a deformed slug iti saan pay a mabigbig a kalibre ti paltog. Borbor chamet iti pamilya ti kapitan ti motibo ti insidente. Diya lang amo no niya ti motibo da no niyan to ti rumwar nga investigasyon ti kapulisan. Madaman ti backtracking ti pulisya kadagiti ala ti CCTV tapnon mabigbig dagiti sospek. Dawatek lang ti kooperasyon ti umili. Tulungan da kami tapno masolbar tayo dito nga kaso. Di lang. Jessica Boreta, Balitang Solid North.